nkagenda nobosansi bwane, yaani niliona mshtuko wa ajabu, nkaboria chopa ng'aki ngokora, nkaboria buna omosubati okorokwa Esther oria kera omwana last forestry, inche single mother, nkaboria ng'aki Esther nombori ng'aki ng'ai nteneine, nkamoboria ng'aki eng'ocho kare ero mogaso, ng'e twacha mogaso buna twachete onyambati mogaso nkamotebia no. Buna echo mokamotebia, Usiwahi tena kufanya kitu kama hiyo. Nkamotebia, Mogaso nere mwacha, mwachete riria onyambati, kore mwaragere mogacha ase Beni momanye. Nkabatebia, No, mocha naende buna mwacha naende rero. Ng'ai otari? Nkamotebia, Inche namenya bweka bweka, tiga tomoreri Naomi, obeire omoremeri. Gose ng'aki abang'ina mogoteba? Nkabatebia iga, Tiga torire amenya, gaki origiri, origiri for almost five years. Gose mbobe? Nkamotebia, Buna echopa, esoda nkonywa y'onguso, Tari ey'omochimi gokorokwa ongaro. Inche buna omosansi mpaka nkanywa esoda ero inche nkanywa ase engencho ya Ben, Ben omochimi gokorokwa onguso. Nyaireng'a ngateba togonkania ase tang'ande ng'a tori koenga mataya ning'o inche nechate aye nesimba. Lakini ngamatebia ase amenya ataenda free lakini omonto okorokwa ongaro no no. Nkamotebia iga sawa mimi nitakuwa pamoja pamoja uno kwa uno naende nkakora ki? Nkamotebia, Ase engencho y'obosayansi, inche nechopa, omonto oyo.